Pamiarsa, ring sajeroning nampenin macet ring wewidangan Kecamatan Kuta Selatan miwah Kuta Utara, Pemerintah Kabupaten Badung kantun digelisang pawangunan margi anyar sane nenten wantah katujuang antuk nampenin macet, nanging taler dados panghubung wisata ring daerah inucap. Indik pawangunan infrastruktur margi anyar ring sajeroning nampenin macet ring wewidangan pariwisata Kuta Selatan miwah Kuta Utara, Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa maosang, proyek jalan sampun kakawitin warsane mangkin antuk pembebasan lahan 1,4 triliun rupiah. Paiketan dane mastikayang kawigunannyane sida karasayang ring panguntat warsa 2026. Bupati ngawewehin, Pemkab Badung uleng antuk nampenin kahanan macet ring wewidangan sisi kelod. Dane maosang, ring kawentenan Jalan Raya Uluwatu ring ajeng Garuda Wisnu Kencana kantos Simpang Nirmala Ungasan sane sapatutnyane digelis kauratiang. Pawangunan margi anyar puniki antuk ngubungang Kuta Utara sakadi Canggu miwah Berawa kantos jalur strategis ring Denpasar. 8 bulan ini sekarang langkah awal kita adalah kita melakukan pembebasan lahan dulu terhadap beberapa bottleneck yang ada di daerah-daerah destinasi pariwisata. Dalam hal ini ada di Kuta Selatan dan di Kuta Utara. Kuta Selatan yang selama ini bottleneck adalah sepanjang GWK dan Simpang Nirmala itu, kita 2025 ini kita sudah melakukan pembebasan lahan. Astungkara ini Desember ini kita akan bayar bebasan lahan sekitar sebesar 1 triliun 450 miliar yang ada pembebasan lahan yang ada dari Ayana menuju Uluwatu, karena di sana akan dibangun ruas jalan 24 meter, yang jalan ada dua ruas jalan. Yang kedua juga dari Uluwatu juga ada menuju Nusa Dua. Nusa Dua. Sehingga semua itu adalah tujuannya untuk meminimize jumlah kendaraan yang melewati Desa Pecatu menuju GWK. Nah, sehingga harapan kita nanti akan terpecah, sehingga otomatis bottleneck yang ada di sepanjang GWK itu akan bisa kita urai, kita bisa kurangi kan. Dan yang ketiga adalah untuk mengatasi kemacetan yang di Kuta Utara, di Petitenget, ya kan, di Petitenget, termasuk Berawa, termasuk mungkin akan dampak Canggu juga. Untuk Berawa ini kita sekarang, selama ini orang mau ke Berawa itu ada aksesnya dari Petitenget, Batu Belik langsung ke Berawa dan balik juga ke sana, sehingga akan menjadi bottleneck juga di Petitenget. Nanti ke depan 2025 ini pembebasan, 2026 astungkara selesai, berarti orang datang dari Berawa atau mungkin Canggu tidak perlu lagi ke utara, dia akan keluar dari Berawa, dia akan keluar dari Berawa menuju Umuh Alas, menuju ke Dampal dan menuju ke Teuku Umar Barat. Pawangunan infrastruktur inucap wantah paletan kapertama ring sajeroning mungkah selah pamargi ring pikobet macet ring wewidangan pariwisata. Adi Arnawa ngaptiang, kramane digelis sida ngrasayang kawigunan proyek inucap. Sadurungnyane, Pemkab Badung sampun nglingga tanganin perjanjian pinjaman daerah sareng PT Sarana Multi Infrastruktur SMI antuk 2,8 triliun rupiah anggen ring proyek pawangunan infrastruktur margi inucap. Pemkab milih opsi pinjaman antuk nambakin panincapan arga tanah ring wewidangan pariwisata inucap. Winata, Bali TV.